Ахь деллачу хаттарна дийцина ца валал дукха дара царах лаьцна дийцам. И цхьаъ ду, ну, суна халахеташ дерг хӀун ду аьлча. ХӀинца иштта аша еш йолу передача санна, чӀогӀа дика передача хуьлу, и нах даима а хьехо безаш бара. Даима а, хӀунда аьлча оцу наха бух биллина вайн дахарна. Вайн гӀиллакхаш, вайн дахар къагийна латтийнарг и нах бу. Уьш яздархой, юха пондар локхуш берш, кхиберш, кхиберш, иштта хилла-кх уьш. Уьш дукха а ца хилла. Дуьххьара 1946-чу шарахь Хамидов Ӏабдулхьамид, ала йиш ю-кх вай, и драматург вара ша, яздархо вара-кх и, хӀетте а ансамбль вовшахтоьхнера цо дуьххьара. Муха тоьхнера? Бакланова, казахаш юй, оцуьнга дуй, «Зезаг ду басаллехь лепаш» бохуш долу ийша кхин лакха стаг, зуда, йоӀ хила а ца хилла, цо локхуш яра хӀетахь. Оцу казахашо. Она пела эту песню. На слова Хамидова, Хамидовс яздинера ийша. Мукъам баьккхинарг Ӏумар вара. Мукъам баьккхинарг. «Зезаг ду басаллехь лепаш, Ӏуьйранна тхан», и яра. ТӀаккха оьрсийн, хелха а буьйлуш, оцу музыкаца. «Чеченский вальс» аьлла цӀе тиллинера. ТӀаккха оцу кепара хилла нах бара уьш. Дуьххьара и ансамбль вовшахтоьхнарг Хамидов вара. Цу юкъе вогӀуш берш муьлш бара? Айдамирова Марьям яра. ТӀаккха мало кто знает, Шамилев Андарбек бохуш хилла, Лялин да. Ляля яра и лётчица, церан да. Очень чӀогӀа грамотный стаг хилла. Москвара хьаеш йолу передача цхьана а хӀуманна тӀе цӀе ца хьожуш, своим ходом нохчийн маттахь дӀайоьшуш хилла цо. Оццул похӀма долуш стаг хилла. И а ца вуьйцу, и а вац. Хьажал, хӀинца, казалось бы, хӀинца и Хамидов ву-кх, вуй. Хьажал, дуьххьара и гӀуллакх айдинарг, по культуре леларг Хамидов ву-кх, и нах вовшахбетташ. Муха те, Ӏумар валийна цо, Димаев Ӏумар, пондарча. Юха Марем ялийна цо оцу юкъе, Валид Дагаев, тӀаккха Магомедов Султан, хӀетахьлера артисташ, ШитӀа Эдисултанов, цуьнан тӀехь хилар и цу Зулай Сардалов, иштта уьш вовшахтоьхна. Ну, однако, бакъо ца елира уьш лело. ТӀаккха 1975-чу шарахь араделира газет «Къинхьегаман байракх» Алматахь. 1956 году. И араделча, цига болх бахана, тӀаккха и ансамбль вовшахтоьхна дӀаваханарг и Ӏабдулхьамид ву-кх. Дера ву. Цул совнах, цӀа ца вогӀуш, кхаа баттахь по всей России и нах вовшахтоьхна, цаьрца концерт елла а ву. Суна цхьа хӀума дагадогӀу, дукха жима вара со, 41-й год рождения ма ю сан, со вай догӀучохь вообще жима ма хилла. Это где-то 1960, 55-чу шарахь дара, 6-чу шарахь, 1954 или третий год. Тхан районе еара Хамидов и самодеятельность, ансамбль аьлла хӀума дацара. Оцу казахчо, цо шен казахчу маттахь, казахаш яра, нохчийн маттахь и йохуш, и мел чӀогӀа хазахетара нахана. Хелха буьйлуш, цхьаьнццехь костюм яра, вукхунах яцара, тиша гӀуллакх дара. ХӀетте а, теттана и адам деана, дӀасабовлуьйтуш, Ӏумар дӀасаволуьйтуш, цуьнга дуй и лакхара вара, аша дуй. Ах, и самодеятельность иштта дӀа а яьлла, дача оцу Ӏумар пондар лоькхуш, Ӏумар, Дала гечдойла цунна, оцу Ӏумар церан нехан самукъадаккха, и пондар лоькхура цо царна. Аша, хӀай, говлера кӀантехь, хьо-м хӀинца а дуй, ког шаршу йошу, баккхий нах хелха буьйлура. Оццул. Цул совнах, 15 минотехь Алматахь бакъо еллера радио чухула передача. И передача дӀакхоьхьуш верг Хамидов вара. ТӀаккха хӀинца вайна хазар ю, олуш ша жоьртал стаг вара и, ша мукъам иштта цхьа скала санна стаг вара, тарх санна. Юха цо и олура, Ӏумар, тӀаьхьара вот яло Мелихов, жуьгтий. Цул совна хӀокхузахь догӀун сурт Халепский вуй, вай и мохк меттахӀоттийна аьлча, цига вайна тӀаьхьа веана хьо. Цаьрца санна юха цӀа а веана. Халепский Александр Маркович, сан белхало вара и, АТАхь со балхахь волчу хенахь. Руководитель, хоровой коллектив. ХӀокху махкахь атагинский коллектив бен яцара, зудберийн волуш. ТӀаккха ас хӀун дийца воллу аьлча, и Ӏаьржа кад бара хӀетахь бӀогӀам тӀе. И долу халкъ дӀа а хӀуттий, со а тӀехь, бераш а тӀехь. Суна хӀара мохк дага богӀуш а бацара, вай кхоьллина Дела вара, уьш боьлхуш Ӏа а ца лой, со а воьлха ма воьлхара, кхин бераш а ма доьлхара. Уьш боьлхара, уьш хӀунда боьлху ца хаьара тховна. ХӀокху махке сатуьйсуш боьлхара. И хезашехь, и Ӏаьржа кад буй, оцу чохь хезаш долу, и 15 минот чекх а гӀарчӀ чӀолий дахь, и долу адам, уьш хуьлу хан а хаьара царна. И уьш оцу чу боху хан, и церан передача маца йолу, иза а хаьара царна. ТӀаккха цхьа хӀума ду, кхин оцу кепара лелла вара Хамидов. ТӀаккха, ну, мало кто знает, культурно-просветительную школу и музыкальную школу благодаря трём человекам открыли. Хьан йоьллича яцара хьуна. Татаевий, Махьмуд Эсамбаев, Хамидовий. И кхо. Цигахь я вай уже цӀа даьхкича? ЦӀа даьхкича, 57 году. ТӀаккха, потому что нужно было грамотной интеллигенцией воспитывать надо было. Что вайн болх дӀакхехьа, мохк дӀабахьа интеллигенция езара, то есть преподаватели, врачи, кхиберш, работник культуры, кхиберш иштта. А для этого они решили с культуры начать, вулабелла-кх уьш, и араваьлча, Министерство финансов СССР, ахча дац олуш, а министрна тӀе бахана чу буьтуш ца хиллера. ТӀаккха Махьмудан дагадеана-кх, сан юьртара, о, Махьмуд ца вовзуш стаг вац, цуьнан санна вай чу гӀахь вайн гӀуллакх хир ду-кх аьлла. Хамидов. Сказал Татаеву. Чу бахана министр финансов СССР. О, Махьмуд, ты аьлла, бара кхетта туда-сюда. ТӀаккха вовшийн бист хилар хилла, вукхо, хӀара сан ши родственникаш ву, хӀокхарна гӀо дан деза аьлла. Чу буьтуш боцу Махьмуд, чу а бигина, иштта дийцина, музыкальная школа йиллира, культурно-просветительное училище. И первый студент хьуна хьалха Ӏаш волу со а ву-кх, 61 году хьайиллича, культурно-просветительное училище, техникум хьайиллича. Первый выпускник. Факультет яьккхира цига? Клубоведение. Я был полностью гособеспечение. Значит, кроме ресторана, любую столовую чу дӀагайтча удостоверение, юург-мерг дийнахь кхуза. Любой транспорт бесплатный. Массо а хӀуманца. Массо а хӀуманна тӀехь. Кроме того, ленинскую стипендию 200, хӀинца лер, 200 туьма ду-кх и, 200 рублей. Ленинскую стипендию оьцура. Цул совнах, хӀора шарахь Чёрное море отдыхать дан охуьйтура. Со цхьаъ вара. Путёвки бесплатно. Бесплатно. Ас цундела дуьйцу-кх, хьуна хаийта, вот, отношение какое было. И культурно-просветительное училище хӀунда йиллина? ХӀинца хьажалахь. ХӀетахь колхозаш, совхозаш яра. Хьелий лелархой. Латтанаш лелош берш, ялтеш кхиуш берш, дояркаш, дуккха белхаш бара-кх. И белхаш бечу хенахь, хьажал, мел хьекъал дина цара. Работники культуры открывались красные уголки при фермах. Хьене хӀоккхул шура эцна оцу зудчо бохуш, выпускались молнии, трудовые листки, флагшток, ира йогӀуьйтура, и честь такой-то, такого-то передовика олий. ТӀаккха царна совцаш дахьаш, ас вуьйцу и Хас Мухьаммад, кхиберш, кхиберш бохура, хьаькамаш хьа а бохура. Иштта айбеш болх бора. Оцу некъа тӀе бистий кхаччалц дӀадуьйш ялтеш дара. Кхетий? Иштта чу дерзо ца ларуш, закрывали школы, выпуска, высшее учебное заведение, кемсаш тӀе, хаш тӀе, оццул чӀогӀа дара-кх гӀуллакх. День птичницы олий, ас дира-кх, по всей республике еана, ЗӀакарий даьхни лелош болу дояркаш. Цигахь правительственный наградаш луш, зударшна, и даьхни лелош, и ЗӀакарий даьхни птичницаш, голубые косынки олуш, уьш яра кхетахь церан движение. Иштта оцу кепара хилла дара. Ас хӀинца и хӀунда дуьйцу аьлча, хьажалахь, тӀаккха и Хамидов сан хьехархо хилла вара. Цуьнан йоӀ Ларида а сан хьехархо хиллера. Аса даханчу шарахь октябрь баттахь, йоккхачу атахь, цунна леррина и йоӀ ялош, и хала лелаш ю, и йолуш йоккха мероприяти йира. Хамидов дагалоцуш. ТӀаккха цигахь вайн театрера юй, театр, национальный театр, цига дийцан а дийцан цхьа сурт, Бож-Ӏелий, иштта йолу сурт гойтуш. Кхетий, театрера, вайн артистех, Хьамиди, Зулай, уьш баьхкина. И газеташ тӀехь дара и. Оцу кепара чохь шортта адам долуш. ТӀаккха йоӀа боху: «Я преклоняюсь перед тобой», боху. Иштта яра хьуна мероприятие, хазахеттера йоӀана.